أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله رب وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, sebelum kita pergi pada pengajian, maka alhamdulillah hari ini telah masuk tanggal 2 Rajab, betul? Kita dah masuk ke bulan Rajab, seperti mana yang Allah firmankan di dalam surah At-Taubah ayat yang ke-36. Ayat yang ke-36. Apa kata Allah dalam surah At-Taubah ayat yang ke-36? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna iddatash syuhri indallahi hisna asyara syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum zalikat dinul qayyimu fala tazlimu fihinna anfusakum. Nah, maksudnya sesungguhnya jumlah yang Allah ciptakan menurut Allah, jumlah bulan yang menurut Allah ciptakan adalah sebanyak 12 bulan. Sebagaimana dalam ketetapan Allah ketika Allah menciptakan langit dan bumi. Jadi ketika Allah menciptakan langit dan bumi, udah Allah tetapkan bahawa dalam setahun itu ada 12 bulan. Maka dalam 12 bulan itu Allah kata minha arba'atun hurum. Di dalam 12 bulan itu ada 4 bulan yang mulia ataupun bulan yang diharamkan. Bulan yang diharamkan. Maksudnya minha arba'atun hurum, ada 4 bulan yang haram. Maksudnya lagi mulia, lagi suci. Apakah 4 bulan tersebut? Bulan Rajab, terus Rajab. Nah, supaya senang ingat kata Nabi SAW, 3 bulan datangnya berturut-turut. 3 bulan datangnya berturut-turut. Terus 1 bulan terletak di antara 2 bulan. 1 bulan terletak di antara 2 bulan. Apa 3 bulan yang datang berturut-turut? Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Dan 1 bulan terletak di antara 2 bulan, yakni terletak di antara Sya'ban dan juga Jamadil Akhir. Sya'ban dan Jamadil Akhir, yakni bulan yang kita masuk sekarang, yakni bulan Rajab. Maka kata dalam ayat yang saya bacakan tadi, fala tazlimu fihinna anfusakum, dan jangan kalian menzalimi diri kalian dalam bulan-bulan yang diharamkan oleh Allah. Maksudnya apa di sini? Jangan kalian berbuat maksiat. Jangan pernah coba untuk berbuat dosa di bulan-bulan yang haram. Kenapa? Kalau bulan haram ini di zaman Nabi SAW atau zaman jahiliyah, mereka bulan 4 bulan ini mereka tidak pergi berperang. Orang-orang Arab jahiliyah zaman Rasulullah. Jadi mereka itu berperang, setiap tahun berperang. Tapi 4 bulan ini mereka tidak dibolehkan untuk berperang. Yakni bulan Muharram, Rajab, Zulkaidah dan Zulhijjah. Nah, maka setelah Islam datang masih mengekalkan tradisi itu, cuma dirubah. Apanya? Nabi kata, jangan kalian berbuat maksiat di 4 bulan
ini. Tapi banyak-banyakkan beramal, banyak-banyakkan berbuat baik. Sebab apa? Sebab kalau ada orang berbuat baik di bulan yang 4 ini, maka pahalanya lebih besar berbanding bulan yang lain. Faham tak? Contoh, bulan anda sedekah pada bulan Maulid, sedekah pada bulan Rajab, mana lebih besar pahalanya? Bulan Rajab. Bulan Rajab, sebab termasuk dalam bulan yang haram. Faham tak? Dua-dua dapat pahala, tapi pahalanya lebih besar untuk pahala yang dibuat pada bulan yang haram. Faham tak? Faham tak? Begitu juga sebaliknya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kalian berbuat maksiat, dosanya lebih besar berbanding bulan-bulan lain. Contoh, anda gibah, bergosip pada bulan, kita ambil bulan Syawal, terus berbuat dosa di bulan Rajab, mana lebih besar dosanya? Bulan Rajab, sebab termasuk dalam bulan-bulan yang haram. Faham tak? Maka tidak ada amalan khusus untuk bulan Rajab. Nah, tidak ada amalan khusus dari Nabi langsung, tidak ada. Tapi kalau kita nak buat amal mengikut ulama-ulama, seperti ada yang kata baca doa, baca zikir, silakan, tak ada masalah. Faham tak? Jadi kita ambil dalil umum bahawa boleh beramal sebanyak mungkin, apapun amalan, tidak ada pengkhususan. Faham tak? Tidak ada pengkhususan. Harusnya bulan Rajab ini ada solat ni, lah. Boleh nak puasa silakan, nak baca Quran silakan, nak zikir silakan, nak istighfar silakan. Faham tak? Faham tak? Terus doa yang seperti yang saya bacakan tadi, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Itu pun hadis yang dhaif, tapi tidak ada masalah kalau kita nak membaca, sebab kalimatnya sangat maknanya sangat bagus kan. Ya Allah, berkati kami di bulan Rajab dan juga bulan Sya'ban, dan ballighna Ramadan, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Jadi tidak salah kalau kita berdoa, tidak ada menjadi masalah. Faham tak? Faham tak? Baik, kita melanjutkan kitab Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari, masuk ke bab yang ketiga. Kalau kemarin kita telah bahaskan bab yang pertama dan bab yang kedua, kita masuk ke bab yang ketiga, yakni birrul aba. Birrul aba, bab berbakti kepada ayah. Bab berbakti kepada ayah. Saya bacakan hadisnya. Sulaiman bin Harb menyampaikan kepada kami, ia berkata, Wahid bin Khalid menyampaikan kepada kami, dari Ibnu Syubrumah, ia berkata, aku mendengar Abu Zur'ah meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, siapa yang berkata ni? Abu Hurairah. Jadi Abu Zur'ah nanyakan, dapat info daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah bercerita, Rasulullah pernah ditanya. Apa yang ditanya kepada Nabi? Man abarru. Siapa yang aku harus berbakti? Kepada siapa harus aku berbakti? Maka Nabi menjawab, qala umma. Nabi menjawab, ibumu. Summa man. Bukannya setelah, maksudnya bukannya tapi summa maksudnya kemudian siapa? Summa man, kemudian siapa ya Rasulullah? Qala umma. Nabi berkata, ummimu. Qala summa man, kata sahabat itu, siapa lagi setelah itu ya Rasulullah? Kemudian siapa ya Rasulullah? Qala umma. 3 kali Nabi menjawab ibu. Terus yang keempat, maka sahabat itu tanya, qala summa man, kemudian siapa ya Rasulullah? Qala aba. Kemudian ayah. Nabi kata, ayahmu. Baik. Hadis ni hadis yang apa? Semua tahu kan? Ketika Nabi kata kepada siapa yang harus, ketika ditanya kepada siapa harus berbakti, maka Nabi menjawab 3 kali kalimat ibu. Terus yang keempat baru
ayah. Fahim dong? Fahim dong? Hadis ni, maka boleh bayangkan hadis ini kenapa Imam Bukhari masuk dalam bab birrul aba. Boleh bayangkan? Ternyata tidak pun disebutkan, yang disebutkan di sini 3 kali ibu, betul? Siapa yang harus aku berbakti? Ibumu. Kedua, ibumu. Ketiga, ibumu. Keempat baru ayah. Tapi kenapa dalam bab berbakti kepada ayah, Imam Bukhari menyebutkan hadis ini? Ternyata hadis ini sepatutnya masuk mana? Masuk ke bab berbakti kepada ibu. Kenapa dimasukkan ke bab yang berbakti kepada ayah? Nah, di situ datangnya kecerdasan Imam Bukhari. Fiqh Imam Bukhari. Apa dia? Pemikiran Imam Bukhari. Beliau mikir lain daripada yang lain. Faham dong? Contoh, minggu kemarin saya bahaskan tentang perempuan yang belajar sihir. Ingat kan? Kisah tu. Kan? Perempuan yang belajar sihir, terus dia nak bertaubat, jumpa Rasulullah wafat. Kan? Itu kisah yang kemarin saya minggu ceritakan. Imam Muslim masukkan cerita itu dalam bab iman. Tapi Imam Bukhari meletakkan cerita itu dalam bab berbakti kepada orang tua. Lihat bagaimana pemikiran. Faham dong? Cerita yang sama tapi bab yang lain. Begitu juga. Kenapa di sini diletakkan? Sebab apa kata Imam Bukhari? Kerana walaupun disebutkan 3 kali tadi. Kenapa disebutkan 3 kali? Kita dah belajar kemarin. Sebab ayah tidak akan melalui kesusahan yang dilalui oleh ibu. 3 kesusahan ataupun 3 kepayahan. Apa 3 kepayahan itu? Mengandung, beranak dan menyusui. 3 ini tak mungkin seorang ayah akan pernah merasai. Menyusui mungkin. Itu pun kalau ibunya simpan susu tu dalam botol, bolehlah si ayah menyusukan anak, boleh. Tapi sebenarnya yang disebut sini menyusukan badan. Tak mungkin si ayah melakukan. Di sini menunjukkan bahawa maka Nabi mendahulukan ibu dalam bab kepayahan tadi. Tafsir yang kedua adalah sebab ibu itu sebab kedua kenapa? Sebab kedua tafsirnya adalah ibu disebut terlebih dahulu oleh Nabi SAW kerana kelemahannya. Kerana kelemahan seorang ibu. Faham tak? Bapa dah kuat dah, tapi ibu dia ada kelemahannya. Faham tak? Tak seperti seorang laki-laki. Faham tak? Perempuan dia ada batas-batasnya. Faham tak? Kemampuan yang semakin maksimal. Maka Nabi menyebutkan dahulukan ibumu. Nah, dua-duanya sama darjat. Faham tak? Dua-duanya sama. Disebabkan kelemahan wanita tadi, maka ibu dilebihkan. Dilebihkan. Faham tak? Faham tak? Tapi dua-duanya sama-sama penting. Faham tak? Cuma kerana kelemahan ibunya tadi, maka Nabi menyebutkan tentang ibu. Contoh dalam keluarga kita, ayah lemah, tapi ibu kuat. Nah, siapa yang harus kita berbakti? Bakti lebih. Nah, kita berbakti kepada ayah tanpa mengabaikan ibu. Faham tak? Boleh jelas faham ni? Maksudnya Nabi memuliakan dua-duanya sama taraf. Disebabkan kelemahan wanita tadi dijaga, diberi lebih perhatian. Faham tak? Faham tak? Maka dua-dua sama penting. Jelas ya? Dua-dua sama penting. Okey, baik. Makanya berbakti kepada orang tua itu sangat penting. Maka lupa satu kisah saya nak sebutkan tentang Juraij. Kenal? Juraij. Kenal Pak Hidayat? Nah, Juraij ini seorang yang sangat-sangat hebat dalam beramal. Sangat berhebat dalam beramal. Maka suatu hari Juraij tengah solat, ibunya manggil. Ketika Juraij sedang solat. Nah, ketika sedang solat, maka ibunya manggil, "Ya Juraij." Maka Juraij ini adalah hatinya merasa, gimana ni ya Allah? Apakah aku harus berhentikan solat, menjawab panggilan ibu, atau aku melanjutkan solat? Maka Juraij pun mengambil keputusan melanjutkan
solat. Allah terlebih dahulu ni. Allah yang pertama. Nah, maka kali kedua dipanggil oleh uminya, ya Juraij. Kali kedua, maka Juraij pun masih mikir, ya Allah, jawab panggilan ibuku apa tidak nih? Apakah aku harus memberhentikannya? Maka kali ketiga ibunya manggil, pun tidak dijawab oleh Juraij. Maka langsung ibunya berdoa, ya Allah, mudah-mudahan anak aku ini terkena fitnah wanita. Ibunya langsung doakan yang bukan jelek lah, karena marah tadi, karena marah si orang tuanya kerana anak tidak memanggil panggilan, tidak menjawab panggilan ibunya. Maka ibunya marah sampai mengatakan, ya Allah, jangan kau matikan Juraij sampai dia terkena fitnah wanita. Maksudnya sampai memang terkena fitnah wanita. Juraij pun terkena fitnah wanita, kan? Dituduh berzina tapi tidak pernah berzina, tapi dituduh berzina, sampai dibawa kepada raja, sampai mau dihukum, ya ceritanya. Ujung-ujung datangnya mukjizat dari Allah, anak hasil zina itu ditunjukkan. Nah, inilah anak kau, kata pelacur tu. Nah, Juraij, ni anak Juraij ni, kata ya raja, ni anak Juraij. Maka langsung kata raja, bawa Juraij sini. Nah, dibawa Juraij. Terus, kenapa kau berzina dengan perempuan? Aku tidak berzina, kata Juraij. Ni anak kau, dikata dia anak kau. Mana anak tu? Ditunjukkan. Terus langsung Juraij pun kata kepada anak tu, anak, siapa bapakmu? Siapa bapakmu? Walhal anak tu masih bayi. Maka salah satu daripada bayi yang boleh berbicara selain Nabi Isa alaihissalam ialah anak di zaman Juraij itu. Nah, anak tu langsung berbicara, bapa aku adalah seorang pengembala kambing, bukan engkau. Nah, terus rajanya pun maafkan Juraij. Nah, itu kisahnya. Gara-gara apa tadi? Gara-gara tidak menjawab panggilan ibu. Faham tak? Maka ulama bahas, ketika solat, boleh apa tidak kita memberhentikan solat ketika orang manggil? Nah, di situ ulama bahaskan bahawa Juraij sedang melakukan solat sunnah. Kalau solat wajib, memang kita tidak dapat memberhentikan solat wajib. Nah, maka cara gimana? Keraskan suara. Allahu Akbar. Bila orang tua kita panggil, dengar Allahu Akbar, kuatkan suara supaya orang tua kita tahu bahawa kita sedang solat. Nah, tapi kalau solat sunnah, boleh anda berhentikan solat dan menjawab panggilan orang tua. Faham dong? Baik, saya lanjutkan hadis yang keempat. Bab yang keempat. Bab tetap berbakti kepada orang tua walaupun orang tua zalim. Baik, Hajjaj menyampaikan kepada kami, ia berkata, Hammad ibnu Salamah menyampaikan kepada kami dari Sulaiman At-Taimi, dari Sa'id Al-Khaisi, dan dari Ibnu Abbas ia berkata. Dari Ibnu Abbas ia berkata. Baik, hadis tu ada dua macam. Satu disebut hadis marfu'. Hadis apa? Marfu'. Yang kedua mauquf. Apa dia? Hadis marfu', hadis mauquf. Apa dia? Hadis apa tadi yang pertama? Marfu', hadis mauquf. Nah, apa itu hadis mauquf, hadis marfu'? Kalau disebut langsung kan, dari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu langsung dari Nabi. Itu disebut hadis marfu'. Hadis marfu'. Kalau hadis mauquf, nah, tak ada qala, tapi an. Nah, qala Ibnu Abbas, qala Ibnu Mas'ud. Faham tak? Kata-kata sahabat, bukan hadis Nabi. Tapi walaupun itu kata-kata sahabat, tapi sahabat itu belajar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Nah, ni hadis mauquf. Ia berkata, maksudnya apa? Siapa yang berkata? Ibnu Abbas. Apa kata Ibnu Abbas? Setiap muslim yang masih memiliki ayah ibu dan keduanya muslim,
Setiap Muslim yang masih memiliki ayah ibu yang beragama Islam, lalu ia berbakti kepada keduanya demi mengharapkan redha Allah, demi mengharapkan redha Allah, nescaya Allah membukakan dua pintu syurga baginya. Jadi kalau ada orang tua kita dua-dua masih hidup dan anak ini berbakti kepada keduanya dengan mengharapkan redha Allah, maka Allah siapkan dua pintu syurga untuk dia masuk di akhirat kelak. Faham tak? Dan jika tinggal satu orang tua, maksudnya salah seorang yang hidup, satu dah meninggal, maka dibukakan baginya satu pintu syurga. Nah, maksudnya apa? Seorang orang tua dah meninggal, satu masih hidup, dan anak ni berbakti kepada yang masih hidup tadi, kan? Dengan mengharapkan redha Allah, maka dibukakan satu pintu syurga. Namun jika sampai ia membuat marah salah seorang dari keduanya, apa dia? Membuat marah salah seorang dari keduanya, lam yaradallahu anhu, Allah tidak meredainya, hatta hingga yarda anhu, hingga keduanya meredai anak tersebut. Maksudnya apa? Kalau ada orang tua kita dan kita buat marah, maka Allah tidak akan meredai kita. Sampai bila? Sampai orang tua redha kepada anak tersebut. Maka sahabat nanya, Ya Rasulullah, wa in zalamahu, walaupun mereka menzalimi anaknya ke ya Rasulullah, walaupun orang tuanya menzalimi anak itu, maka Nabi menjawab, na'am, sekalipun keduanya menzalimi anak tersebut. Contoh, anak tersebut dimarahi ke, dicaci ke, di apa-apalah, tak dikasih nafkah ke dan sebagainya, tetap tugas anak berbakti pada orang tua. Tapi zaman kita sekarang sampai berkata gini kan, ni bapak ni, kenapa suruh saya solat? Bapak sendiri tak solat. Ada kan? Faham tu? Ada kan? Bapak tak solat, bapak suruh ngaji, bapak sendiri tak pernah pun ngaji, kan? Faham tu? Ada anak yang berkata begitu, dan anak itu tidak boleh berkata demikian walaupun orang tuanya jahat. Faham tu? Tugas anak berbakti kepada orang tua walaupun orang tuanya zalim. Dalam nanti kita lihat, walaupun orang tuanya non muslim, ada hadisnya nanti. Walaupun orang tuanya non muslim sekalipun, tetap tugas anak yang muslim tadi berbakti kepada orang tua. Faham tu? Di sini Allah tak kata muslim baru dijaga, baru ditaati lah. Walaupun orang tuanya masih dalam keadaan belum muslim, tapi tetap berbakti. Itu yang terjadi pada banyak sahabat-sahabat Nabi SAW. Ada seorang sahabat, saya rasa semua tahu, Mus'ab bin Umair. Siapa? Mus'ab, nama sahabat ni, Mus'ab bin Umair. Sahabat Mus'ab. Siapa Mus'ab bin Umair? Seorang pemuda yang sangat ganteng, paling kaya. Kalau dia pakai gamis, pakai baju, tak pernah orang membeli baju semahal itu. Boleh bayangkan? Di zaman Nabi itu dia yang paling kaya. Terus kalau dia pakai parfum, wanginya pasti orang tahu itu dah wangian yang paling mahal milik Mus'ab bin Umair. Ni sebelum dia masuk Islam. So keluarganya kaya raya. Maka ketika masuk Islam, Mus'ab bin Umair tinggalkan segala harta demi agama Islam. Hidupnya sederhana, kan? Tinggalkan kekayaan, tinggalkan orang tuanya, kan? Tidak mau keluar daripada Islam. Faham tak? Gara-gara ikut Nabi berhijrah, dia pun ikut hijrah, tinggalkan segala kekayaan di Mekah. Nah, sampai ibunya marah dengan Mus'ab bin Umair, sampai ibunya kata, Mus'ab, dikasih harta, nah ambil harta banyak kau nak, asalkan kau tinggalkan agama Islam, tinggalkan Muhammad. Maka kata Mus'ab, la, tak boleh ibu, aku dah agama Islam, tak mau aku tinggalkan Muhammad. Terus diberi harta semua tak bisa, sampai uminya mengancam. Hei Mus'ab, kalau kau tak keluar Islam, aku akan berdiri di luar rumah
di bawah panas terik matahari, dan aku tidak akan makan, aku tidak akan minum sampai engkau keluar daripada agama Islam. Lihat bagaimana seorang ibu mengancam anaknya. Faham tak? Boleh bayangkan, sampai ibu ni katakan pakai sentimen ibu lah. Musab, kalau kau tak keluar Islam, aku akan berdiri di luar rumah, biar panas terik matahari ni kena kepada aku tak makan, aku tak minum, biarlah aku mati. Langsung apa kata Musab bin Umair? Ini kata-kata Nabi SAW. Apa kata Musab? Ya ummah, apa? Dia tak sebut ummi. Kalau bahasa Arab, ummi itu ibu saya. Faham tak? Kalau ya ummah, maksudnya ibu kesayangan, ibu yang paling disayangi. Wahai ummah, kalau ibu ada 100 nyawa dan 1 nyawa keluar daripada jasad ibu, satu-satu itu keluar, saya pasti tidak akan keluar daripada agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Kalau ibu ada 100 nyawa dan 1 keluar daripada saya, dari diri saya, tidak akan saya keluar daripada agama Muhammad. Ibunya pun langsung masuk ke rumah lah. Saja nak mengancam, tak jadi kan, langsung. Ni Musab, dan Musab ni matinya syahid di medan Uhud. Ketika syahid, dilihat jasadnya, maka ketika nak mengkubumikan dia, maka dikafankan dengan apa? Kalau orang yang mati syahid tidak boleh dikafankan dengan kain kafan, melainkan dengan pakaian yang mereka pakai, itulah pakaiannya. Bagi ketika nak tutup kepalanya, maka Nabi lihat sampai nangis. Nabi lihat jasad Musab bin Umair. Lihat ketika diambil bajunya tu mau ditutup kepalanya, ketika ditarik ke kepala, terus nampak kaki. Terus ditutup kakinya, tarik ke bawah, terus nampak wajah. Maksudnya apa? Pakaian yang dipakai pun tak cukup untuk dijadikan kain kafan. Sampai menangis Nabi SAW. Nabi kata, aku ingat orang ni, orang yang paling kaya di Mekah, kan? Tak pernah dia pakai baju yang paling mahal, kan? Paling mahal dia pernah pakai. Tapi sekarang nak kafankan pun dalam keadaan begini. Ini orang yang sangat mulia, kata Nabi SAW. Terus Nabi kata apa? Tutupkan kepalanya dengan kain, baju yang dipakai, terus kakinya itu ditutup dengan daun, terus dikebumikan. Ni Mus'ab bin Umair. Walaupun ibunya zalim, tetap dia masih berbakti pada orang tua. Faham tak? Walaupun ibunya agama lain, tetap dia pergi berziarah, nanya kabar, tetap dia kerjakan. Ni Mus'ab bin Umair. Maka tugas kita apa? Walaupun orang tua zalim, itu cerita urusan dia dengan Allah. Tapi urusan kita sebagai anak, tetap berbakti pada orang tua. Ni tajuk ni memang tak cocok dengan bapak-bapak lah sini, kan? Dah veteran semua ni, dah senior. Tapi bapak sampaikan kepada anak anda nanti, sampaikan kepada cucu. Faham tak? Jangan pula bapak masuk kubur, bapak dalam keadaan menyesal. Tahu menyesal? Jangan sampai. Itu kata guru saya apa? Kalau orang tua tu meninggal, pastikan anak itu minimal lah boleh imamkan solat jenazah. Boleh jadi imam, bukan bagi kepada ustaz lain. So apa? Situ kemuliaan seorang orang tua. Dia akan merasa gembira. Apalagi kalau orang tuanya dimandikan, dia yang kafankan. Faham tak? Dia yang masukkan ke liang lahat. Anak keluarganya sendiri ni buat semua itu. Baru orang tuanya berasa bangga. Ni kain kafan dalam kubur tu katanya. Ni kain kafan yang dipakai oleh anakku. Akan berbangga di dalam kubur. Jangan sampai orang tua anak-anak kita tak mampu melakukan semua itu. Faham tak? Maksudnya anda telah menjadi seorang orang tua yang tak mendidik sempurna anak. Faham tak? Anak pun dibiarkan jadi seorang anak yang berjaya. Maksudnya apa? Dia cuma berjaya di dunia, akhirat dia tak. Jelas? Minimal lah kalau tak mandikan pun, paling tidak anak kita tu bisa imamkan solat jenazah. Tak, Ustaz, biar saya Ustaz, kalau ada salah tolong tegur saya. Biar saya imamkan solat jenazah untuk orang tua saya ni. Itu baru anak yang berjaya dunia dan akhirat. Antum biarkan dia berjaya di dunia, tapi untuk akhirat tak dapat, antum yang menyesal di dalam kubur. Faham tak? Jelas apa tidak ni? Baik, saya lanjutkan. Terus bab yang kelima, berkata lembut kepada kedua orang tua. Berkata lembut kepada
kedua orang tua. Baik, hadisnya bab yang kelima, berkata lembut kepada kedua orang tua. Musyaddad berkata kepada kami, ia berkata Ismail bin Ibrahim menceritakan kepada kami, ia berkata Ziyad bin Miqrat menceritakan kepada kami, ia berkata Taisalah bin Mayis menceritakan kepada kami. Jadi siapa yang cerita? Taisalah bin Mayis. Dia berkata kepada siapa? Berkata kepada sahabat Nabi Ibnu Umar. Jadi Taisalah ni jumpa Ibnu Umar. Terus tanya, aku pernah tinggal bersama dengan orang Najdah. Apa? Orang Najd ataupun Najdah. Orang apa sini? Najadah. Baik, aku tinggal bersama dengan orang Najdah. Lalu aku berbuat dosa, menurutku itu adalah dosa-dosa kabair, dosa-dosa besar. Jadi siapa yang cerita? Taisalah ni kata aku bersama dengan orang Najdah. Siapa Najdah ni? Nah, dengar baik-baik. Najdah ni adalah kaum Khawarij. Apa? Tahu Khawarij? Siapa Khawarij? Khawarij berilmu tu macam mana ilmu pula Khawarij ni? Khawarij ni di awal-awal tu ada satu grup ni dia ada banyak-banyak aliran. Dia ada banyak-banyak kumpulan. Ni kumpulan yang kedua. Najdah ni kumpulan yang kedua. Yang pertama muhkimah. Yang pertama muhkamat atau muhkimah. Ni kumpulan awal yang Nabi sebut, kalau mereka beribadah, kata Nabi, kalau nampak Khawarij ni beribadah, anda akan merasa ibadah anda tu tidak ada apa-apa. Faham tak? Kalau anda melihat Khawarij ini beribadah, luar biasa ibadah mereka. Solat mereka, ngaji mereka. Faham tak? Anda melihat, ya Allah, hebat, luar biasa mereka ni. Faham tak? Tapi kalau anda tak sama dengan mereka, mereka mengkafirkan anda. Boleh faham kan? Khawarij ni adalah kumpulan yang suka mengkafirkan. Faham tak? Tapi ibadah mereka luar biasa. Ngaji mereka, ya Allah, bacaannya bagus, kata Nabi SAW. Bacaan yang keluar daripada mulut mereka ni sangat merdu, indah, tapi tak sampai ke hati apa yang mereka baca. Ni Khawarij. Siapa Khawarij ni? Kalau kita lihat sejarah, nah, mereka lah yang membunuh Khalifah Sayyidina Ali karamullah wajhah. Yang bunuh Sayyidina Ali, kalau anda tahu namanya, tahu siapa pembunuhnya? Abdurrahman bin Muljam. Siapa Abdurrahman bin Muljam? Hafiz 30 juzuk Al-Quran. Boleh bayang? Hafiz menghafal Quran tapi bunuh Sayyidina Ali. Nah, boleh bayangkan. Jadi mereka itu kata apa? Kalau ada orang yang berbuat, fahaman mereka gini, kalau anda berbuat dosa, maka anda kafir. Apa dia? Kalau anda melakukan dosa, anda kafir. Tapi dalam ahli sunnah wal jamaah, kalau anda buat dosa, tidak dihukumi kafir. Apa? Anda dihukumi sebagai orang fasik, orang yang berbuat maksiat. Dalam ahli sunnah wal jamaah begitu. Tapi mereka tak. Kalau anda buat dosa, walaupun dosa kecil, anda kafir. Maka dia kata Ali kafir. Kenapa? Tidak menegakkan hukuman, tak cari siapa pembunuh Utsman. Kan cerita dia. Kalau bapak lihat sejarahnya kan. Jadi ketika Utsman dibunuh, pembunuhnya Ali tak cari ketika dia jadi khalifah. Maka Khawarij kata ini adalah orang kafir, wajib dibunuh. Nah, ini pemahaman mereka ni. Zaman sekarang sama juga, masih ada mereka ni. Orang-orang yang suka mengkafirkan orang lain, ada kan? Mengatakan dirinya benar. Ini dia. Kumpulan ni masih ada sampai sekarang, sampai kiamat pasti akan ada. Nah, apa kata tadi? Dari Taisalah ni bersama dengan mereka. Dulu pernah masuk kumpulan Khawarij. Lalu aku berbuat dosa yang menurutku dosa besar. Jadi menurut dia dosa besar. Terus nanya Ibnu Mas'ud, man hiya?
apa yang kau buat dosa besar tu? Apa dia? Lantas Taisalah kata, kaza wa kaza. Aku buat itu, aku buat ini. Aku buat itu, aku buat ini. Maksudnya apa? Nah, di sini perawi apa katanya? Taisalah ni jumpa Ibnu Umar, kata dia berbuat dosa. Ibnu Umar nanya, apa dosa kau buat ni? Maka diceritakan oleh Taisalah, aku buat ini, aku buat itu. Bukan aku buat ini, aku buat itu. Dia sebut apa dosa dia. Faham tu? Cuma perawi yang datang kemudian tak sebut tentang dosa yang dibuat. Sebab apa? Adab. Ni apa? Adab. Faham tu? Adab menjaga aib orang lain. Boleh faham maksudnya? Jadi perawi yang datang kemudian yang rawikan hadis ni tak cerita apa dosa dia khusus. Dia cuma kata ni itu. Faham tu? Memang tak perlu pun. Faham tu? Antum tak perlu sibuk tahu tentang dosa orang lain. Jelas apa tidak ni? Jadi perawi ni sampai hilangkan, tak disebutkan apa dosa yang dia buat. Cuma dia kata orang tu buat dosa ini, dosa itu, dosa ini, dosa itu. Sekian dosa. Tak disebutkan secara khusus. Tapi yang khusus disebutkan siapa? Taisalah sebutkan kepada Ibnu Umar. Ibnu Umar ni diceritakan langsung, aku buat ini, aku buat itu, disebutkan apa dosanya. Tapi perawi yang merawikan hadis ini tidak sebutkan sebab nak jaga aib orang lain. Dan itu pun tidak penting untuk kita tahu. Faham tak? Faham tak? Makanya kalau dalam Quran tu ada dosa 3 serumpun. Tahu dia? Dalam Quran tu adanya satu ayat dosa 3 serumpun. Tiga apa? Serumpun. Yang pertama, bila mana anda bersuuzon. Apa suuzon? Yes. Kalau zon berprasangka, suuzon, kan berprasangka tidak baik. Bila mana anda tak prasangka tidak baik, apa yang anda akan buat yang kedua? Contoh ni, ibu nampak orang lain ni, dia ni betul-betul alim nak ni orang ni kan. Ibu macam tak percaya kan dia, baik nak dia ni, atau dia buat baik ni. Apa ketika anda berprasangka ni orang ni baik apa tidak, orang ni mesti dulu jahat ni, anda berprasangka tidak baik ni, apa yang keduanya anda akan buat? Sebelum fitnah. Sebelum gibah dah terakhir dah. Sebelum gibah apa dia? Kalau tak salah saya surah Al-Hujurat. Al-Hujurat kalau balik nanti buka surah Al-Hujurat, tak salah saya ayat yang ke-12. Ayat yang ke-12 surah Al-Hujurat. Balik ni buat baca. Baik, apa kata Allah dalam ayat surah Al-Hujurat ayat 12? Yang pertama, jangan kalian bersuuzon. So apa? Suuzon akan buka pintu dosa nombor 2, yakni tajassus. Apa itu tajassus? Cari kesalahan orang lain. Cari kesalahan. Jadi dah hati dah tahu dah, rasa orang ni tak bagus. Terus mesti orang ni ada buat salah ni, ada dosa dia ni. Dicari-cari. Faham tak? Walaupun anda dah berhijrah ni, contoh, ada orang ni kata, betul tak dia dihijrah ni? Langsung di scroll, dicari di sosial media, gambar-gambar lama dia. Kan ada ni. Baru sekarang tutup aurat. Dulu tak tutup aurat. Dulu tak pakai jilbab, baru sekarang pakai. Nah, benar kan? Nah, langsung terjadi nombor 3. Apa dia? Ceritakan kepada orang lain. Gibah. Betul. Maka 3 dosa datangnya bersamaan. Suuzon, tajassus dan gibah. Nah, hati-hati ni. Jadi kalau jangan berprasangka pada orang lain, yang berprasangka yang buruk. Kalau berprasangka buruk, pasti hati kita ni akan cuba cari kesalahan dia. Di mana orang ni ada keburukan, dicari-cari. Setelah tahu kesalahan dia, langsung diceritakan kepada orang lain. Ni 3 dosa datangnya bersamaan. Nah, maka dalam sini ulama menghilangkan, tak sebut tentang dosa yang dibuat oleh Taisalah. Terus maka langsung dijawab oleh Ibnu Umar. Apa kata Ibnu Umar? Itu bukan dosa besar. Apa dia?
Dosa yang dilakukan oleh Taisalah tadi, yang dia rasa dosa besar, Ibnu Umar kata, lah, itu bukan dosa besar. Dalam Islam itu bukan dosa besar. Faham dong? Faham dong? Jadi Taisalah cerita, ni dosa aku ni buat gini. Terus kata Ibnu Umar, lah, itu bukan dosa besar. Dosa besar, kata Ibnu Umar, hunna tis'un. Dosa besar tu ada 9. Dosa besar tu ada 9. Nah, dosa besar tu ada 9. Kalau anda buka ni 9, ada hadis yang kata 7, ada yang kata, kalau anda buka kitab imam-imam lain, contoh dosa kabair, dosa-dosa besar, itu ada berpuluh-puluh dosa besar. Nah, di sini bagi Ibnu Umar ada 9. Apa itu 9? Yang pertama, menyekutukan Allah, mensyirikkan Allah. Yang kedua, membunuh orang. Wa qatlu nasamatin. Membunuh orang. Terus yang ketiga, dosanya lari dari medan perang. Yang keempat, menuduh wanita baik-baik berzina, menuduh orang, fitnah perempuan yang baik berzina. Yang kelima, memakan riba. Apa? Riba, segala hal yang berkait dengan riba. Yang keenam, memakan harta anak yatim. Yang ketujuh, membuat maksiat di masjid. Yang ke-8, menghina orang. Dan yang ke-9, kata Ibnu Umar, durhaka kepada orang tua sampai menyebabkan keduanya menangis. Yes, betul. Apa dia? Ada 9. Kata Ibnu Umar, ada dosa besar tu ada 9. Yang pertama, syirik billah, mensyirikkan Allah. Yang kedua, membunuh nyawa, mengambil nyawa. Yang ketiga, lari dari medan perang. Yang keempat, menuduh perempuan baik berzina. Yang kelima, riba. Yang keenam, memakan harta anak yatim. Yang ketujuh, membuat maksiat dosa di dalam masjid. Yang ke-8, menghina. Yang ke-9, menyakiti hati, maksudnya mengguris hati orang tua sampai keduanya menangis. Allahu Akbar. Jadi kalau kita pernah mengguris hati orang tua kita sampai orang tua kita menangis, maka dah termasuk dosa besar. Lalu Ibnu Umar bertanya kepada aku. Kepada siapa? Kepada Taisalah. Apa kata Ibnu Umar? Ahayyu walidak. Nah, masih hidupkah orang tuamu? Maka kata Taisalah, qultu indi ummi. Makku masih hidup. Terus kata Ibnu Umar, maka baliklah kepada orang tuamu, wallahi, kalau kalian berkata lembut kepadanya. Balik ke rumah, kepada orang tua tadi, kepada makmu itu, bercakap yang lembut, berkata yang baik. Terus yang kedua, beri makan kepadanya. Pasti kau akan masuk syurga selama engkau menjauhi dosa-dosa besar. Kata Ibnu Umar, balik ke rumah, jaga orang tuamu, tetap berkata yang lembut, kan? Jangan pernah menyakiti, mengeluarkan kata-kata yang menyakitkan. Dan yang keduanya, beri makan, jaga makan minumnya. Maka pasti engkau akan masuk ke dalam syurga selama engkau menjauhi dosa-dosa besar. Nah, di sini besar pahala anda berbuat baik kepada orang tua. Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Silakan. Yang mau nanya? Silakan, Bu. Ada, Bu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sila, Pak. Kembali pertanyaan yang sebelumnya Pak Ustaz. Yang mana? Bagi orang yang sakit menunda waktu sholat.
boleh boleh. Bismillah. Dan kedua, Apa tadi? bagaimana bagi orang yang sakit menunda waktu sholat? Apakah itu? Menunda waktu sholat orang sakit. Oke, lanjut terus. Lalu kedua, bagaimana amal yang tidak pasti menjadi imam dalam satu keluarga, misalnya orang tua meninggal, anaknya jadi imam. Anak dari imam terus? Dia tidak pasti. Tidak fasih maksudnya tidak tahu sholat atau tahu sholat? Tidak paham dengan bacaan atau gerakannya. Takut dia salah. Satu. Kedua, ada juga dari keluarga tersebut dia menunjuk orang yang biasa memandikan mayat langsung jadi imam. Orang yang menunjuk orang yang biasa mandikan mayat. Dia menjadi imam. Oh gitu. Saudaranya. Sedangkan dia kan Anak ni tak pandai, tak reti lah, tak bisa, tak faham. Baik. dalam hal ini juga termasuk golongan yang kurang baik. Okey, baik. Baik, salam tuan. Baik, faham Pak. Baik. Yang pertama, apa hukum orang yang sakit menunda solat? Maka saya katakan tadi kemarin ada beberapa hal yang boleh kita tunda solat. Di antaranya nunggu jemaah, keadaan cuaca. Saya pun hairan kenapa masjid ni masih belum melaksanakan apa yang saya kata. Saya tak faham lah, tak tahulah. Wallahu alam. Tugas saya selesai. Anda sebagai takmir, anda yang tanggung depan Allah nanti. Saya dah katakan kan, kalau solat hujan, tunggu dulu. Jangan iqamat dulu, sabar. Jadi saya serahkan pada takmir. Saya tak uruskan seksi ibadah ke siapalah. Anda tanggung jawab. Saya tak. Saya diam sahaja. Saya tak mau lagi masuk campur. Kan? Sama juga saya kata tunggu, imam belum datang, tunggu. Tak salah tunggu. Antum langsung iqamat kenapa? Kan jemaah pun belum ramai, baru satu saf, biasa sampai 3 saf, betul? Betul. Nah, maka apa salah antum menunggu tahu hujan? Jangan komat dulu, tak kisah siapa, jangan komat dulu, sabar. Tugas siapa sekarang? Bukan tugas orang yang komat, tugas orang ialah yang tanggung jawab lah. Takmir ke imam ke, stop dulu bang, jangan bang, sabar lo. Anda tunggu kalimat tu tak keluar. Dah lah. Saya pun malas dah. Saya pun malas nak bagi ceramah lagi dah. Jangan Pak. Apa takut? Takut siapa? Antum takut Allah ke takut manusia? Takut siapa? Kan? Betul Pak Hidayat. Antum sebagai seksi ibadah harusnya langsung lah. Kenapa tak ditegur? Tegur. Antum yang ada tanggung jawab. Bang, sabar. Jangan komat dulu. Tunggu imam ni. Tunggu belum ramai ni. Nah. Tolong Pak, tolong. Saya harap kalau takmir tak buat, anda sebagai jemaah bilang, "Pak, jangan bang, sabar luang." Nah, tunggu dulu. Bilang, anda jangan takut. Faham tak? Ini dah satu cara yang antum boleh buat supaya ramaikan jemaah. Kesian yang datang masbuk. Kesian. Faham tak? Kesian. Yang keduanya, dah kembali tadi. Cara yang tadi, tunggu jemaah. Kan di antara yang boleh menghalang boleh menunda solat adalah salah satunya sakit. Sakit malah boleh bukan hanya menunda, boleh dijamakkan solat, boleh dijamakkan. Ada hukum fikihnya, boleh menjamakkan solat. Jadi maghrib, isyak boleh dicampur. Orang yang sakit Pak, sakit yang tak bisa dia bangun, tak bisa dia ada jenis-jenis sakitnya. Jadi tak salah kalau hukumnya masih uzur syar'i, maka hukumnya boleh dia menunda, malah menjamakkan solat pun boleh. Itu yang pertama. Yang keduanya apa tadi? Kalau seseorang tu solat mana ni? Solat jenazah. Solat jenazah ya. Baik. Di sini saya kata, maka tugas kita sebagai orang tua mendidik anak bukan hanya ilmu dunia, ilmu akhirat pun diberi supaya anak kita pun minta dia belajar, ajarkan kepada dia tentang pengurusan jenazah. Kalau tak ajar pun tak salah. Bukan masalahnya Pak. Kalau ada ustaz lain dikasih kita tidak mampu kan? Tak berani, takut tadi, tidak berdosa. Cuma saya kata, ni ilmu tambahan yang boleh seorang anak buat supaya nanti di dalam kubur orang tua yang disolatkan, orang tua yang dimandikan oleh anaknya sendiri akan merasa bangga. Faham tu? Macam bapa, anak berjaya di dunia, jadi pegawai besar. Bangga atau tidak? Bangga kan? Nah, sama juga di dalam kubur kita akan bangga.
ketika anak kita mampu solat jenazah, anak kita mampu mandikan, mampu kafankan. Itu maksudnya. Tapi kalau tak bisa, tak ada masalah. Faham tak? Selama kita dah beri didikan agama kepadanya, dah cukup. Gitu Pak. Sip? Dua. Udah. Ada lagi? Iya Bu. Ada pertanyaan? Ada Ibu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Maaf nih, saya mau saya pakai ibu Pak. Jadi seperti sholat-sholat yang ada di Indonesia, terutama di masjid itu kan, itu menurut kebiasaan. Kebiasaan. Maaf nih, Silakan, tak ada masalah. Apa Bu? Silakan ya, sampaikan ya Pak. Kebiasaan, silakan. seperti yang Bapak bilang bisa ditentukan itu terserah kalau saya benar-benar. Jadi kalau Makanya belajar. Ya. Iya, terus. Ya, lanjut. jadi kalau ada orang yang telat azan itu mungkin satu keanehan gitu ya, wallahu a'lam bishawab. Tapi karena Bapak punya ilmu, jadi kita harus kita Iya. barangkali itu harus dilaksanakan juga awal Pak. Orang-orang di sekitarnya akan kadang-kadang saya juga. Satu. Kedua, begini Pak. Kalau orang sakit ini, kemarin ada teman saya sakit. Jadi anaknya itu mengkoda atau menjalankan sholatnya Pak, dengan alasan kamar kecil. Mengkadak sholatnya. Sholatnya jadi dua gitu Pak. Jadi langsung Jadi 2. Jadi 4 rakaat dari 2 rakaat. Qasar. Dikasarkan. Iya, terus. Dalam urusan apa nih? Kenapa dikasarkan? Kenapa dipendek? Masuk sakit. Baik. Tapi dia tak mampu turun. Nah, yang masuk saya ICU ni qasar. Nah, yang siapa yang qasar nih? anaknya yang jaga. Yang jaga. Oh, yang jaga tetap solat pada waktunya. Nah, yang sakit itu baru boleh dia kasarkan ke, nak jamakkan ke, boleh. Jadi jamak kasar ni bukan hanya untuk orang yang musafir, untuk orang yang sakit pun ada hukumnya. Faham tak? Ada hukumnya. Tapi untuk orang yang jaga, boleh, maka tak boleh. Dia harus solat tepat waktu. Tak bisa jadikan alasan menjaga untuk dia tidak solat. Maksudnya dia pendekkan solat, tidak boleh. Tidak boleh. Tidak masuk ke hukumnya. Okey? Udah, ada lagi? Silakan. Jadi begini, seperti ada kalau kawinan gitu, pengantin atau Pengantin, orang menikah, pengantin ya, teruskan. Pesta. Walimah. Resepsi. Okey, terus. Berarti sudah wake up, kebiasaan di Indonesia seperti itu. Saya tahu apa nak ibu kata. Jadi pengantin tu dia melambatkan solat gara-gara dah make up, takut kalau solat. Yes. Maka saya katalah Islam tu kita yang memberatkan. Maka kita yang jadikan kebiasaan, kata ibu tadi. Kita yang jadikan. Islam tu dah mudah dah. Walimahnya tidak perlu seperti itu sebenarnya. Faham tak? Kita yang menggembar-geburkan ikut barat, harus besar, harus ni lah. Islam kalau dia solat, dua pengantin tadi, dia melambatkan solat gara-gara resepsi, hukumnya dosa. Berdosa. Tak ada hukumannya sebab nikah Ustaz, saya boleh mengakhirkan solat. Lah, tak ada alasan itu dalam syariat. Dalam syariat tidak ada. Hukumnya berdosa kalau anda melewatkan solat tadi gara-gara nikah, ada acara resepsi. Dosa. Maka saya katakan simple makeup, waktu solat, bolehlah. Sebentar ya Pak, saya solat, kami solat dulu. Izin. Bukannya antum biarkan sampai malam, balik rumah baru dijamakkan. Itu saya kata kebiasaan. Kembali lagi pertanyaan yang pertama, maka saya katakan belajar ilmunya. Fahim tuh? Kalau di sini masjidnya sini memang kebiasaannya awal Ustaz,
Terserah. Anda nak ikut mana terserah. Cuma saya sampaikan bahawa ada hukum lain yang membolehkan Anda mengakhirkan waktu. Faham dong? Jadi jangan salahkan orang yang mengakhirkan waktu. Faham dong? Maka saya katakan bukan sengaja mengakhirkan, tapi ada alasannya, hujan. Tunggu jemaah datang. Kan? Hujan, tunggu jemaah datang. Belum ramai. Tak salah. Jelas, Bu? Jadi jangan kita merasa, tak boleh nih, harus solat tepat waktu 5 minit dah, 5 minit. Nah. Maka tadi kefakiran ilmu, belajar ilmunya. Bagus, Bu. Okey, udah? Ada lagi? Ya, satu, Pak. Sila. Yang dimaksud Udah, ntar. Bapak nih loh. Ada pertanyaan. 2 kali. Ke depan pula. Ini Pak, saya mau tanya sama Pak masalah azan. Azan. Saya sering azan Pak. Bawa bapak yang azan. Jadi kadang dah sampai waktu misalnya tinggal bapak 1 detik. Lalu yang ada Ini langsung ke depan saya dah. Bapak duduk sini langsung. datang salat. Uh-huh. Begitu dia datang salat sunat. Sampai ke sedangkan waktu dah dekat kan. Dah dekat waktu. Nah, Apa yang dah habis itu? waktu maksud waktu habisnya waktu maksud Maksudnya ambil salat sunatnya dah selesai. Jam kan dah. Iqamat. Iqamat. Iqamat ke azan nih? Iqamat. Iqamat. Saya bingung tadi. Jadi pertanyaan Bapak iqamat. Baik, lanjut. Ini sampai waktu kan kita mau iqamat. Iya, ini kan cuma batas yang kita tentukan. Nah, dengar baik-baik. Saya ulang. Hak muazin, hak azan terletak pada muazin, pada Bapak. Masuk waktu Bapak azan. 12.40 azan. Kan? Pas waktunya, tak ada kurang, tak ada telat. Telat pun boleh, kan ada alasannya. Telat sikit. Kalau ada kajian dan sebagainya, itu boleh. Tapi kalau dah pas waktu, silakan azan. Itu hak Bapak. Kalau hak iqamat itu pada imam. Dengar baik-baik, imam. Bapak tunggu isyarat imam. Walaupun ini bunyi, jangan. Tunggu, lihat sekitar. Lihat dulu belakang. Okey, semua dah solat. Baik, imam dah ada, Pak. Boleh, Pak? Saya izin. Silakan kata imam, baru. Gitu. Sip? Jelas? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Siap. Itu maksud saya. Faham kan? Boleh faham ya? Nah, maksudnya hak azan pada muazzin, hak iqamat pada imam. Jadi tak salah kalau Bapak walaupun dah bunyi tit, jangan azan, lihat, jangan iqamat, lihat imamnya. Imam dah ada, terus jemaah dah selesai, baru Bapak. Nah, sama juga waktu Jumat. Ingat, Jumat jangan terus khatib naik. Minim yang depan ini sudah selesai solatnya. Ya, maksimal. Maksudnya apa? Barisan depan dah selesai solatnya, baru khatib naik mimbar. Paham dong? Ini saya perhatikan ada beberapa masjid orang tengah solat di sini depan. Langsung dibangun, langsung bacakan masyiral. Lah, tunggu. Yang depan ini selesai. Kalau boleh. Yang depan, yang belakang tak ada masalah. Yang depan nih. Bila dah semua dah solat ni baru khatib naik mimbar. Gitu, Pak. biasa orang tak suka di depan Pak Ustaz. Biasa jemaah itu kan tidak Ya, baguslah kalau depan kosong sudah aja, tak perlu tunggu yang depan ni. Tak kisah, yang depan ni. Afdalnya yang depan ni, lihat. Siapa yang depan ni belum selesai, tunggu dulu. Ada pertanyaan? Ya. Ini kemudian memakan harta anak yatim. Dalam pengertian memakan harta anak yatim, apakah dihitung dari baliknya anak yatim atau sebelumnya? Dari sebelumnya, Pak, dari lahir anak tu. Bukan balik. Dari kecil anak itu dah hak yatim, kehilangan orang tuanya, terus hartanya dititipkan pada kita. Kita pula yang ambil makan harta itu. Maka hukumnya haram. Kecuali kita pakai uang itu untuk menjaga anak itu, boleh. Dan kita ambil untuk sedikit untuk kita, keperluan kita saja. Untuk makan minum itu boleh. Tapi jangan pula beli rumah apa. Itu dah hukumnya dosa besar. Sip? Okey, ada ibu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita ni kan solat di rumah. Kalau ada kajian, kita solat di masjid. Baik. Terus kita solat di rumah. Kita ni misalnya mau undangan nih Ustaz. Itu di masjid azan, kita langsung solat nih Ustaz. Tidak nunggu selesai. Oh iya. Itu hukumnya apa? Karena waktunya kita buru-buru. Baik, kerana buru-buru dengar azan.
Baik, tidak ada masalah, sebaiknya menunggu sehingga selesai azan, sebaiknya. Tapi kalau dah ibu dengar azan langsung solat pun diperbolehkan juga. Tapi sebaiknya menunggu sampai selesai azan. Tapi jangan sebelum masuk waktu solat, itu dah tak boleh. Ada. Kalau dah dengar azan langsung ibu Allahu Akbar solat kerana buru-buru tadi, boleh. Tapi seafdalnya tunggu sampai selesai habis azan. Nah. Lalu nyambung azan Pak Ustaz. Lambung azan lagi. Masjid kita banyak. Masjid banyak. Yang mana nak dengar? Yang mana nak jawab? Yang mana yang lebih afdal itu? Dijawab. Sama kita melaksanakan salat. Yang pertama dengar. Yang pertama. Yang paling jelas kedengaran. Nah, itulah Bapak ikut. Kan? Faham? Yang pertama Bapak dengar dan yang jelas, itulah Bapak ikut. Jadi tak ada sunnah. Kalau Bapak ada jawab yang azan yang pertama, kalau ada dengar yang kedua, ketiga, tidak wajib menjawabnya. Azan televisi tidak wajib menjawabnya. Azan di televisi, radio tidak wajib menjawabnya. So itu rakaman, bukan live. Lagi Ustaz, ini Ustaz, kita kan lagi kerja nih Ustaz, lagi Iya. kerja saya rumah makan di masa itu. Dengan azan kita jawab, habis itu kita selesaikan dulu tuh Ustaz. Terus azan di masjid lainnya azannya agak lambat. Nah itu kita jawab azan yang lambat. Nanti kita sholat yang cari azan yang lambat aja. Kalau nggak apa-apa kita cari yang cepat Ustaz. Kalau yang gitu kita cari yang lambat, nanti itu gimana Ustaz? Biasa. Pakai kebiasaannya. Buka puasa tak cari yang lambat. Dikejar yang paling dekat, yang paling cepat. Kalau untuk solat tak boleh lah sebenarnya begitu. Tak boleh sebenarnya. Jangan dibuat kebiasaan seperti itu. Jangan. Sip, Pak Hidayat. Keadaan terburu-buru, silakan Pak Hidayat. Satu bis. Baik. Singgah solat, tapi langsung solat. Oh, solat sendiri. Hukumnya. Baik. Jadi bapak ni musafir, kan, sampai di satu masjid, baru azan, belum lagi apa? Di masjid itu solat. Maksudnya orang mukim itu belum solat. Tapi bapak kerana buru-buru, bapak langsung solat buat jemaah sendiri. Hukumnya diperbolehkan untuk orang musafir. Diperbolehkan untuk orang musafir. Jadi orang musafir itu tidak terikat kepada masjid mukim. Jadi tidak perlu nih menunggu sini. Kalau dia nak buat solat sendiri pun kerana buru-buru tadi boleh. Tapi sebaiknya menunggu sama-sama solat. Sebaiknya. Tapi kalau ke jamak tadi kan bapak jamak biasanya kan. Kalau mampir jamak biasanya. Jamak kan? Langsung jamak. 2 rakaat. Udah. Jadi jemaah situ tak hairan. Oh ni jemaah musafir nih. Dia tahu lah. Dia. Di kampung kan 15 minit nunggu. Sementara bapak kena bergerak. Jadi bapak langsung solat duluan. Boleh. Untuk musafir tidak terikat. Okey, sip. Udah Pak ya? Sip, itu sahaja insyaAllah. Kita akan sambung lagi minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.